mis amigos, nuevamente Mariana Aquiles para Ofertones TV y seguimos de tour por La Parguera y este tour es conocido como una ruta gastronómica y obviamente nuevamente saco de su trabajo a Fred, que es como el que nos está dando este tour, conociendo estos restaurantes maravillosos que hay en este maravilloso sitio que es La Parguera, con la playa, el sol, la arena, las lanchas, listos para disfrutar y, como quien dice, relajarnos del estrés de la ciudad. Pero ustedes se preguntarán por qué Fred nos sigue dando este tour, porque es que estos negocios que él nos está llevando son negocios, es un negocio de una familia, es familiar totalmente. Y ahora nos encontramos en Fogata. Cuéntanos, ¿qué es Fogata? Fogata es un restaurante que se especializa en comida mexicana, comida criolla. Estamos incorporando ahora lo que es el mofongo, la pesca nativa, marisco. Ay, Dios mío, miren ahora, miren estos nachos. ¿Estos nachos son con qué? ¿Con pollo? Nacho de pollo para compartir. Qué rico, qué rico. ¿Y cuál es el plato especial de este sitio? Los platos especiales son los platos para compartir en familia, platos que dan para 2 a 4 personas. Está lo que es corona de fuego, corona de mar y esta fogata parrillada. ¿Y qué es la corona esa de fuego? La corona de fuego es una plataforma de mofongo rellena de paya de marisco, paella jíbara. ¡Qué rico! ¿Y trago? ¿Algún trago de la casa? Todo tipo de costelería. Tenemos sangría, tenemos mojitos, entre otros. Fred, y cuéntanos, ¿dónde estamos ubicados ahora mismo? Estamos ubicados en el poblado de La Parguera en Lajas, al final, frente a Puerto Parguera. Pues ya ustedes saben, si tienen más como el paladar que quiere un antojito mexicano o algo así, pues aquí en Fogata, pero ya sabemos que tienen criollo también. No dejen de seguirnos a nosotros en todas nuestras redes sociales, Facebook, Twitter, Instagram, Fogata. Fogata tiene redes sociales a través de Facebook, Fogata Parque. Y nosotros, sigan con nosotros porque nos va a seguir dando un tour por este maravilloso lugar que es La Parguera. Y yo ahora los dejo porque voy a hartarme de esto que está aquí. Yo los dejo, espero que vengan, apoyen los negocios familiares y vengan con sus hijos también. Miren qué día más precioso tenemos hoy. Nos vemos y como siempre en ofertones.com y Ofertones TV seguimos gozando con qué, con la